ngasi langbangi thasi October ki tang ani numila sida adungai chei tarik khuntak ngai ining dho narsingona sitkiba part miyamna lengon da bi part haina khangnariba mafam masida kasar da leiba baicha mayam amadi manipur da lakpa baicha mayang lenana langbangi haisoi thabagi thormasi pangthok chari masida mapungona pangthok chari ba asi kasar dagi lengon da bi part protection and preservation committee loinana manipur dagi atoba singilik lam thiba loop hariba loop ani sina mapungona sinja langjaraga manipur dagi chu tongan tongan ba imai ben loop singi imai ben sing yawi rei aduga loinana kasar dagi chu tongan tongan ba imai ben sing yawn minaraga asumlaba ahum masida koigi chei khudingi chathajarpa program amo oina andaka omlak subaina kasargi hojik lengon da bi palasita nangmal haisoi tambagi thormasi pangthok chabani loinana akoina asumlaba mafum masida nangmal haisoi tambagi nunggu ba wahantok thamjaba tarbada chahi tere awana manipur khudum chanba matamda adum lama mafam hariba lengon da bi part khoren khungi manungda leiba hai mafam masida ingdau narsingna khudang changdam amo oina awat ki makuttegi manipur buning tamba hanjama ngamgadra ngamoidra haibagi changi amo oina sari wasaka loinana sikhiba pani part asina lengon da silagadi manipur ki ning tamba hanjama ngangani Kariguma pala sida sipang gamdragadi manipur ning tamba hanjama ngammaroi haibagi changi duk loinana sikhiba part amo oibana yana maru oiba itihaski amane puwari maru oiba mafam amani laifam lel amani haibache akoigi pungda phaujai adu pala si kangraba matungda sipang gamduna kangraba matungda manipur levi sengolalaga iningthau gam bisinga loinana manipur lambi sengalaga manipur digi ning tamba hanjalangkiba miyamna ning tambai mahau pikhiba adunglaba part itihaska sagonaba manipur puwari sagonaba part lamani haina thamjage asuguma part asida akoina maru oina thamjaningi wafamdi iningthau nursingna karigumba thaba ama tawgen khalaba karigumba jati goiba ifuruk ke thaba ama tawgen khalagadi lengdaba phire mama lobagi tangai phadaba amadi achetpa phidam ama leiba tangai phadaba do ngasigi mironda chawraba para ama tambirami adunani akoigi kangkong chairaba iramdamna amadi amaga wakhalol manartaba amaga chingthunarapa matamasida iningthau nursingna logiba phirebado amata oina punsan minaraga lawminabagi tangai phadabado lai madugi paujelado akoi pujanabagi damakta asigi iningthau nursingna silamba part asidagi iru iseng pujaraga amadi mafam asidagi leisa pujaraga iramdam manipurda akoigi anam hachuraba iramdam amadi tusomansuraba iramdangi dada nauda singda akoina madugi iru iseng du khikjaraga leisa adu tilhanjaraga iningthau nursingna laromba sakti dumak magi phidam aduma akoi punam lawminasi haibagi wakhalonsi mangna thamjaraga ngasi kawon nimitagi akoi amwana khuntak logumsi akoi amwana mikha polhan logumsi haibagi achepa phirepto ngasigi miyamda punna lawminasi haibagi wakhalonda akoina mafam asida nangmal hasi tamba lakjabani miyamnasu chei khudingi tamjaba sida miyamnasu saruk yabi habi wafam timaka tamjage loinana akoina ngasi lepchariba mafam asi iningthau nursingna leiramba mafam amadi iningthau nursingna part asi siluraga waro matanda pothaba moreba nung akoigi thaudu nung asida potharaga mana leiramba mafam ase ngasidi akoina maidi ira thongi tawjaribani hari mafam ase akoigi iningthaugi sagonajaba puwari sagonajaba oiraga so atopa mitopki miyanchagi akoina yengsilodabadigi mogi pangkhai manungda leirambaduna maram oiraga akoina hekal hekal tamjaba akoigi laigi thongi thauram tawjam matamda akoida apanba khoyong thiba hek yawi masi koknabagidammakta akoina mafam asigi mapuga ngangnajaraga loksinjananaba makoida maman khara piraga leksinjananabagi wafambo akoi ngangnaduna layari madiri maruoina kasagi paicha sin maruk pongoiba thodang lobigadoribani lobiribani aduna madugumba matam lakpa matamdadi akoi ipa ipusingi kubang kanba ipa ipusingi mongphong kanba puwari sagone mafam kanba ise akoi ireicha khunamagi thodangni asi khanbiraga manipurda leiba amadi malengi mafam tongan tongamda leiba ireicha khudikmanasu madili miyeng thambiraga mateng pangbiyo
मणिपुरददी अखोई खोंजोम तीर्थ मणिपुर की पुवारी की सागोन मफम अमने अदुना अखोइना कंदन लेखरे अदुबो हाइरिबा कसार लेबाक लेरिबा नर्सिंग की लेंगोदबे पार्ट असिना मांगि मतमदा मणिपुर की पुवारी तंखाय अमा मांगिबगी याबगी अकीबा लेबेदुना मरम बरगा अखोई पुन्ना मफम असे कल्लगा खोंजोम की तीर्थ सेंगपगो मफम असे सेंगपमिना चाइबचे इरेचा ख्वाइ खिबकी मफमदा अखोई ख्वाइ सिंजेरिबे सिंगी माइकेदगी ngasi hasoi tamjeri singi maikei degi khwai myang phamda pawgel ama sing dangdi nol chabolena thamjege sigi tawram sigi asibu miang tabiri ba kuding ki phamda ngakona khuram jaraga ai ba wai khatang phongdok jage ai koina pukingda yamna ningsiningai oiba posak amani khalluraga tunglam chatki wari mayam do akoina ningsingluraga akoi mittagi pi ta da bangamde मरमदी अखोइना ngसाइगी कनोदा असिकुमलबा अखोगी पुवारीगी जामना तंगाई फद्रबा पोसक अमा मणिपुर गी इरमदम खक्ता नतना पृथ्वीदा लेरिबा मणिपुरी हाइबा जाति सिगी अखोई तुंगी चारोन सुरोनगी तमक्ता खनबीना अदु कन्ना तौबिरमबा इनिंथौ सिंगी अखोगी मोगी होनजरमबा मोइना खलमबा वखलोल अदु खुदिंग मक्तो मणिपुरदा अखोइना चाही तरे खुंताकपा गी लानसी अलोइबगी लानसे तौखरबा मतुंगदा मणिपुरदा चले अवा मणिपुरदगी अवा तानथोखरे मणिपुर निंगतम फंगे अदुबु अदुगी मतुंगदा हाइरिबा असिगुंबा अदुकी मतिक मरु ओइग्रबा मफमसे अखोइना चाही लिसांग सिटना अखोइना निंगसिंग बिदना ताबुनुंगदा लुपसिनना थम्मुरिबा पोटसे मसीगी दमक्ता खल्लुरगदी जामना लाइबक थिबनी अमसुंग अखोइदा जामना इकाइनिंगाई ओइबनी हाइबमा आई थमजनिंगी अदुना हाइरिबा पोटसे मतमगी इहौना ईश्वरना मसी मपुना चानबीदना अखोइदा मदुगी ममफाउनबा वाखल अमा लानबगी पोट अमा लाक्तना हौगिबा इंग्लिश सिंगनिगा कुनगनि थोई दगी अखोइना मसीगी कमिटी कुंबा करिगुमा सेमगा हाइसोई तंबसे हौगिबनी लिसिंगनिगा कुनगनि थोई दगी कुनगहुंदोइसु हौगिबा चहिदसु जाम चाउना तौगी हंदकी चहिदसु अखोई जामना वाना इसिंग लंबी से इसिंगना थुमजनगिबदगी हिना लाक्तना जाम वाना मफम छि जौरागा अखोई पांथोकचै हाइरिबसे करिगी तमक्तनो हाइबा तारगदी अखोई हजिकी इनिंथौ होइना खनबीरम वखलोन तुंगी चारोन सुरोनगी तमक्ता खनबीरम वखलोन दो ngasi हौरैबा अखोई चारोन सुरोन अखोई हौरैबा अखोइना करिगी तमक्ता मदुगी इपागी इपुगी हाइबा पोसक्तुमा अखोइना थीद्रगदी हाइना मखोइगी होनजमन मखोइ वाजरम मयामदो मदु अखोइ निंगसिंगना ngasi हाइबा निमिसिगा अखोइ मखोइ निथौगी फैमिली खक्तनतना मणिपुर प्रजा खुदिंगमक मतमदुगी लानमी अमा ओइना लेबाक निंगबा ओइना लेबाकी सेवागी तमक्ता थवाइना पंथा पीखिबा अहलमन लानमी सिंग खुदिंगमकी मफमदा अखोइ हाइसोई खरा तमजबनी मसीसे मसीना अखोइगी लेगिद्रबा अहलमन सिंगदुनसु पेनबीबा ओइसनु अदु हाइरिबा थौरम मसी अखोइ अखोइगी हौरैबा चादा नौदा अखोइ खुदिंगना चाही खुदिंगी मसी काइदना तौबम थोई हाइबा वाफमसी समझरगा गतांगसी तेजनजी से इने होय इते मो होय खोइरेन गिंग तनी अरो होजे अखोइने इहाना हाना थुंगरे तारे कोइने खोइने इहाना थुंगरे सेकेंड दाय खोइ लागमिनाबा समदा लागमिनाबा सिंग हिदा लाय लाई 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 लोय थुंगरन नang mingi kau kaya? Arbin, Arbin, masagai di kari? Senjam, hijam Arbin. Kau nang gidi? Dibyangsu singa. Ha? Dibyangsu singa. Dibyangsu singa. Oh, Dibyangsu ayo. Para. So kakal.